Boneka simudur-udur i. Jadi songon i ma di ho, amang hela ate. Molo hubereng i sian bohimi na burju do ho. Ndang, anggiat ma mamasu-masu Tuhan. Burju ma ho sahat tu na saur matua da ate, amang hela da. Naeng pasahaton nami ma, nangkining nunga dipasahat pandita. Materai na sian Tuhanta, marhite na pinadomu di Debata na so jadi sarangon ni jolma da. Ndang adong hakmu na dua marsirang. I do pangidoan nami. Da, pos rohangku. Di hela nami dison, anggiat ma tutu, tu angka ari na mangihut on, jumpang hamu na niluluanmuna dapot na jinalahan, asa las rohamu di pardalanan ni ngolumuna. Pasahaton nami ma materai on, ate. Sadari on hot ma ho gabe hela ni sibarani. Sahat tu na marihut, asa boanonmu antong on. Didok nuaeng unang buat tu parjujian. Alai molo monang boi do dibuat tong. Alai molo monang da, anggo talu unang antong. I do ate, ha? Da. Gabe marbada hamu sogot, molo talu do. Asa unang marbada hamu antong unang boan, ate, amang hela da. Pos roha nami, hami simatuam dison. Pangidoan nami, pasahaton nami ma mandar hela on. Sahat ma ho hela ni sibarani, sahat tu na saur matua. Emma tutu. Musik nami. Di na sada ni Tuhan i, tung so boi sirangon i. Pos ma roha. Horas.